pini pherangke amei kepha along nangchetongdun pherangke klembangphu atum do-an aphan nelitum song klem raprap, chesong raprap akorte atum ahin pen nanglitum aphan ning aklongsi pen kachoro kardom pajir-iklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chini petlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong phronglo, neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sorphlot pu labangso alo theklong hurlo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suhi pilo. La labangso expulsion mate sorphlot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak, aning kipung lapuson ta dolo. Seta ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglele lang ahokpet abangke. Athe non malom ke social media akai apot WhatsApp along nanglo phlot lam vetlo. La sorphlot pen, nang sorphlot pen pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethe vet sitame rat aphan paklang ronglo pulo tangte, laso angbong kachemai akenangsot dokoklo. Rat atum kopusonsi kematha ma, kopusonsi aning kehang ma, lahai hui kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achatai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen, a-ok apran mephun me-et pensi a-vote abangke nangbatbomlo, nangkachetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen nini thom angbong pen abangke lam keklangphitlo. Seta pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte la-an alam kepangrum un-e rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai hui alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abangke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulo tangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam tame netum akenangsot do pute thanji, matangte netum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alangtum ari sangho pen lam nangkevoi dolang pulote netum ahin pen voithuji. Sitame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam phurdamdetlo, non kejutsi, non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningriji. La jongdamlo pulo tangte May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pedolo. MLA election jutdet pen lam avek vok kadok kethe penang an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet, rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdongsi angsong chirungkoksi itum klem rappet nangpo angthek abangke chepaklanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen ketheklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklanglo. Labang hedi si otchomlo, ining sing thin si klem nang pulo. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pet abang lalo. Party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abang ke akaprek asong atum kachesong along ke dundedet nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pet la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komatma rat achatai along pini pen anpar komatma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi halaso arni ta ningje daklo. La theni abang klardam. Laso aphi kopilo nangman abang ke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nang pu ke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo he, aning aklong pen kalidet pulo he. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abang ke Hamren a-constituency arlo abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengtungte, lapen anpar tame Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahaihui alam si Hamren arlo ke parklok boklo. Pisun na pisun tuklo ajahak atum abang ke. Te la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinang ma pu alam nanglele pinlangsi non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke dengtungte pu kosonsi laso press conference ke dodetlo. Rat achatai along. Mate laso press conference party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning ingsampikji pu tong amatha ma. Party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abang ke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglut chok amat, kadokave aphan hanghui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abang ke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a-constituency along abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting ronglo. Te neli kipu angtung abang ke laso a-press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo, akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum 19 arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nangji-lo pu alam klarelo ke ante. Pi apotlo itum lason klang thurok ke pu laso kechepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abang ke aning aklong pen le non MAC election abang chedandun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelaklak, song angbong kachikhinde, song angbong kengkachartheng lason padoji thelaklak pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulotangte laso arni masi ningjedak nangji. Ning ingsamse pulotangte laso arni masi ningjedak nangji. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong phro pen puthot ingthuthu do ke. Lasi neli pu hata puelo, ha 2022 alam pen phodam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen kopusi lapuson nangkeman thubetlo. Laso answer komatlo pipo ke. Komatlo aron karkan cheng ke ante. Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pithu pakchot ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan vice president kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke assistant secretary kepek, lahai dolo, komatne aphan ke district a president anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke, arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke general secretary ta chinidunde, vice president chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J I Kathar inut.